Rdc wa Kisoro Hajji Shafiq Ssekandi yahamya ebi kandi yaagira ngu abaana babiri nibo bashangwa bafiire kandi aba bakatwarwa amaizi agaabaire nigaruga omu rushozi rwa Virunga Rurengezi omu tauni kanso ya Bunagana. When the heavy rain started and the water was flowing, these children went, came and attempted to swim and then the water overpowered them and swept them away. Minisita Mateke yaahika omu mwanya ogu kandi yaabuganaho abatuura na munonga abafeereirwe abantu baabo. I think our people need to continue being sensitized that when it rains we should be very alert that anything can happen uh, being people staying in the hills. Minisita yaashaba abatuura kuruga omu mwanya ogwa Kibumba ogukirizeyo kutenguka. Tuvuye Kibumba uhagaze hariya aho gariya amazi gari icyambere kiri kugukubita ni amabyi gusa njyewe ntabwo mpishaga ntanenda kuvuga ngo umwanda njye ibyo nize ntabwo banyigishije kuvuga ngo umwanda ni amabyi siko amabyi gari mu gariya mazi maze icyambabaje ndi gusanga abana bari gukora iki bari koga So twizera hano na gavumenti kugira ngo tubirukangire tugira icyo twaherezaho mu gusevinga amagara gaitu. So nk'oku yayagambire turiyo nituheereza abu turiyo nitugyezaho kuprayuritayizinga n'abo bandi abaferirwe abantu baabo hamwe na livelihood. So niyo priority egyo mpaho. Minisita Mateke yashaba abeebembezi ba Kisoro okwigura emifuregye eyigiire kandi n'okuhabura abatuura okuruga omu myanya y'eby'obuhangwa ei baatahiriire okwenda kurwanisa embeera nk'egyo omu biro by'omu maisho. Innocent Iradukunda, kansara wa Murora yaasiima ekitongore kya Red Cross ahabw'okwirukangirira abateganisiibwe embeera egi. Ibintu byo tubonye kuva mu Red Cross mvuga ko bigiye kudufasha na cyane twe twabuze ibintu aho tugiye gufashirizwa naha ibyo tubonye ni ibyo kudufasha mu rugo bitari ibyo kurya ibyo tuvanye mu Red Cross. Red Cross ehaireyo obuhwezi aha bantu nshanju abari omu mbeera mbi bwanyima y'ekigwererezi eki. Gashakwa Keeta Tuzaariirwe.